No sé cómo diagnosticar y tratar el bruxismo. Remito a los pacientes a otros profesionales. Vale, pare esto ahora, porque ¿qué necesitas? Es un mapa mental donde vas a comprender en paso a paso el diagnóstico de bruxismo, los diferentes tipos de bruxismo que existen. Por ejemplo, miras acá. Esto es un ejemplo de diferentes tipos de bruxismo. Después que comprendes los tipos de bruxismo, vas a comprender las causas de bruxismo. Y después que comprendes las causas, el diagnóstico se basea en los signos y síntomas de tu paciente. Es muy sencillo si tienes un mapa mental para seguir. Normalmente clasificamos el bruxismo en tres criterios de diagnóstico: el bruxismo posible, el bruxismo probable y el bruxismo definitivo. Clínicamente trabajamos solamente con el bruxismo probable.